siin on eraldi see veel, et siia saate panna kiivri. Ka taskud erinevad. Samamoodi on siin need joogisüsteemid, pehmendused, see mobiilitasku või no, mida iganes, prillide jaoks. Samamoodi rihmad külgidel saate nagu, kui hakkab liiga täis, kot siis saate pingutada. Erinevad värvid, siin üleval on väike tasku veel. Näete, siia saate panna samamoodi mingid moblaad värgid, rahakotid, väiksed taskud. Taskud on palju, see on tähtis. No see oli 72. Näite, kuidas need õlarihmad on õmmeldud. Õlarihmad, need samad on. Need on kokku, et seda vahed. Samamoodi 72, et ta... Seespoot on edate. Just see on tugevdatud mitmekordselt õmmeldud. Et tugevdatud, et ta ei rebeneks. Võtta lähme seda klaasi peal. Mis ta mul oli nüüd, see tugevus? Võtti rõhti. Nii, näete, siin on nagu nende rihmade jaoks, et kui kott on täis tõstata, on tugevdatud nagu õmblused, et see ei rebeneks ära need sangad siit. See on 70, noh, kõikidel on sangadega niimoodi tehtud. Ja selle õlarihmal. Õlarihmal. Nagu samamoodi, noh, tugevdatud õmblused nagu topelt tugevad. Nii, samamoodi veejuogisüsteem. See oli 72. Erinevad värvid siin, roheline, all, must, noh. Neil on erinevad nimetused, sandstone, duckcode, black, lihtsalt, tüksed erinevad nimetused. Rush, 72 koti omapärad, näiteks teile ette. See on üsna suur kott, mahutab palju, siis raskust on ka palju ja vajab palju tuge. Eelpealt põlatoed, saame pingule tõmmata, siis kõhu ümbert, rinna ümbert. Väga hästi õmmeldud, kõik hästi tugevalt hoiab. Ja ütleme nii, et kui siin nüüd palju sees oleks, siis oleks üsna mugav. Toetab väga hästi kõlgadele ja raskus jaotub igale poole ümber. Ümber selja ja nüüd on variant hästi kiiresti sellest lahti saada. Siit lahti ja siit lahti edendab minema. Eri olukorras. Valmis. Ups. Olegi mingit mure. Kõige väiksem on Rush 12. See on nagu siis 12 tunni kott samamoodi. Ei kurat, see on mua. Vabandust. Siin on Rush 12. 12 tunni oma, samamoodi see tugev, no et ei oleks seda vahet rebendit. Siin on samamoodi see moblakott, joogisüsteemid, samamoodi pingutus, taskuid palju, üleval taskuid. No ühesõnaga, põhiline on see, et taskuid on hästi palju, mugavalt saab asju ära paigutada igate pidi. No põhimõtteliselt ikka sama, nagu see on eri. Lihtsalt tundide pikkuse vahes on väga nüüd põhiline asi. Ma näin sest Moab 10 ka siis, näeme sinna klaasi peale. See on Moab 10. See on ühe rihmaga kott. Selles mõttes, et tal on selline süsteem, et käib niimoodi nagu üle. Niimoodi saaks. Et hea tõmmata, kui vaja saada jälle tere. Siis samamoodi, siin on ka teistmoodi. See joogisüsteem on tal nüüd siit. Tal on ühene, mitte nagu nendel teistel oli tagant kahene. Siis, kuna ta on ühe rihmaga, on mõeldud mõlemi käe jaoks inimestele. Näete, see on nüüd vasakupoolne. Ja parema käelistele siis lihtsalt võtad selle siit välja. Ühendusest lahti. Ups, ja paned vastu pidi, et saab teine inimene, nagu, teise käega inimene kasutada. Siis, siin on veel väike kott. Mis iganes, raadiojaama jaoks, moblajaama, noh, raadiojaama jaoks on ta rohkem mõeldud nagu. Võtta, mis ma nüüd räägin, siis taskuid on palju. Jälle samamoodi igasuguseid taskuid, tarvikute jaoks, mida iganes. Siit. Väiksid taskuid. Kuidas see süsteemik on ülenud, siis niimoodi, et on mis see kindi praegu. Lahti on teda nagu lihtsalt tõmmates on niimoodi paks, on kerge lahti tõmmata, lukud on niimoodi sätitud, et on lahti ja siis ei pea nagu ukerdama. Samamoodi velkronid, erinevad värvid, saab pingutada külgede pealt. Ventileeritud see, et selgi hakkab sigistama. Siin. Nii, siis
selline süsteem, rihmade süsteem saab kinnitada teisi kotte asju juurde, see olle süsteemi kohtu. See on rikla. Ja samamoodi, näete, saab plaadi sisse panna, et hoiaks kotti ilusti koos. Või siis kuulikindlat. Näe, kuuli või jah, kuuli plaat või selles mõttes, mida kannab.